programu yapaderadera muno mu mzinda wa Mzuzu pamene mafuta a galimoto ayamba kusowa. Tinaona ife lachisanu anthu mu mzinda wa Mzuzu amati mafuta akupezeka koma kubwera Saturday, Sunday komanso lero lolemba mafuta ndithu akusowa amene zikuchitikira madera ena osiyanasiyana muno mdziko la Malawi. Ndeti khadi kucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti kodi kusowa kwa mafuta umeneku kwa akhuza motani komanso kuti pachitike zotani kuti zimenezi zichepe. Kuona kuti maluto osiyanasiyana maka muno mu mzinda wa Mzuzu kuli anthu ochita mataxi amene mama uno samaoneka kwenikweni, ambiri ali pa ma filling station osiyanasiyana kusaka mafuta ndicho linga choti anthu osiyanasiyana akhale akuyenda. Komanso taona anthu tumula nawonso ali malo ano. Pano tili pa Hale filling station mu mzinda wa Mzuzu. Mene mukuoneramu galimoto sizikudusa chifukwa anthu osiyanasiyana ali bize pa malaini osiyanasiyana. Anjinga za moto ndamene mukuwaonawo amagalimoto osiyanasiyana, ama minibasi komanso ena anthu ambiri. Mwina apatira nkhwelepo ndi anthu ena amene ali panzere pakungoti timve kuchokera kwa iwo. Ndaona minibasi imeneyi yalembedwa Mzuzu ka imayenda Mzimba kandi Kalonga, koma timve kuchokera kwa amene amayendesa minibasi imeneyi. Timve kuti kodi kusowa kwa mafuta kwa akhuza motani. Takulandirani sa. Muli bwanji? Tili bwino. Mwina tingofuna tidziwe dzina lanu komanso mwina kusowa kwa mafuta kwa kukhuza ni motani. Nezina ndinesiza mkandawire. Muyankhuleko mokuwa kuti anthu enaso athe kumva nawo. Ine ndinesiza mkandawire. Chabwino. Koma nkhani ya mafuta yatikhuza kwambiri. Zinthu sizili bwino. Mwina kapena mayenda luti yanji? Mayenda Kafukule. Ndekotereko apa simukupakira? Pano mabwera nthawi yanji? Mabwera chamma 9. Ndithu. Moti pano 11 mukudikirirabe mafuta amenewo? Koma anthu akuthira mafuta mano? Sakuthira. Chavuta ndi chani? Akuti atha mafuta. Nde apa akuti atha inu mukudikira cha? Basi kuti mwina akhoza kubwera. Mwina maganizo anu ngotani pa zakusowa kwa mafuta kwa inu anthu ochita ma business oyenda pansi? Ifeo makamaka nkhani ya business ndiye sizikuyenda ndithu yatikhuza kwambiri. Nde mwina pemphulani kwa adindo osiyanasiyana pa nkhani ya mafuta itokhala yota? Palibe. Pakadali pano kuti madandaulo komanso mwina ma suggestions palibe koma kuti zawakhuza kwambiri. Naona ena ananyamula zigubu pamene akuti akufuna alankhule nawo makamaka osiyanasiyana amagalimoto. Akutiso mafuta apapasukhala ngati atha koma magalimoto sakuchoka chifukwa choti anthu ali ndi chiyembekezo kuti mwina mafuta nkubwera. Tinayankhulapo ndi driver amodzi amene amayenda galimoto za Kafukule akuti ndokhuzidwa kwambiri. Mwina patingoyankhulapo ndi anjinga za moto amodzi. Takulandirani. Chabwino ena tiyankhule nawo pamene tudikira kuyankhula ndi anjinga za moto. Mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino kaya inu? Tadzuka. Mwanyamula zigubu mwina kapena mukusaka chani? Mafuta atu. Mafuta asowa kuyambira liti? Almost 3 days ago. Komana kwambiri lero lifota lero ndetu kuthemula. Mwathemulatu. Mwabwera nthawi zanji pa? Apa almost past 8. Bwera mama. Ena kuti masikisi ena mayi? Ine ndabwera mayi. Nde mafuta mwapeza? Maya sinapeza. Palibepo nde mwina mukutanipo? Apa akuti alipo komana kuti alikaye pa hold. Aku balance akaya kuti akata balance nde atuze feedback. Ndeso zoti atuzoti palibe. Azipitirizabe. I don't know. Mwina kusowa kwa mafuta kumene kwakukhuza ni bwanji? Machita business yanji? Ife machita business ya taxi. Nde kumwina kwakukhuza ni moda? Pano ndi basi ndina business yathu yasika basi. Because yakauti mafuta kupezeka, makauti tukushanta ndogula mafuta, business kumayenda. Nde zigubu zipita kuti? Zigubu sinanga mbala ine yasokoneka line nanga nde zigubu at least bila
tikhakusogola tiguleko zigubu mafuta tamangeso ndikubira kuti safety yake mukuyisata kwambiri. safety yake okay kwambiri kungogula mina 5 liters ndikuthira galimoto osati tikasunge pa deni yake. Ndinamva kuti ma filling station ena akuthira mafuta 10 liters yokha mwina mwazionapo zimene. Ine sinazionepo koma. Tilankhuleso tikudziweni mwachokera ife timakhala konkuno ku Mzuzu. Ine zinalanga ndilemo ndisoya ndimakhala konkuno. machita business Ene pa petrodaso nali anthu ochuluka kwambiri. meneko Kwa Luinga kuno. Tamva kuti ayi kwa hale kuli mafuta ndekuja napita ndi zigubu kunonso tabweranso ndi zigubu. Kusaka mafuta omweyo. Odi mafuta simunapeza. Mafuta simunapeza. Apa nali atabwera amathira ndithu. Komano zigubu akuti kaniza. Ndefeyo tipanga bwanji ngati magalimoto atithera kutali. Tikuyesa kuti mwina tingogulako 3 liters kuti tikatani tikalise galimoto. Musaone chigubu kukula iya kandrama nkochepa. Musaone chigubu kukula koma kandrama tinako nkochepa. Ndeti kapempha kuti yango tithira kumwina 6000 chigubu amatikanira. Woze galimoto mashita kokana. Mtenga wanu ndotani kwa dindo siyana omwe amayang'anira za mafuta kuti futo imene ilichepa. Yayi ife tikupempha kubomako kuti atithandize. Anyamata ama taxi drivers timadalira mafuta kuti tipange ndalama. Kuti tije jesi mabanja athu kunyumbako. Ndeza khala kuti zikuvuta chonchi. Ifeso na veso zilizalo sizimakhala babwino yayi. Tathokoza kwambiri. Kudandaulapo kwa amene omwe amayendesa mataxi akuti magalimoto zawo mafuta athera kutali. Komano ndizovuta kutengera kuti anthu osiyana-siyana akanika kanyamula galimotozo chifukwa choti mafuta akusowa muno mu mzinda wa Mzuzu. Ndi apa bwanji ndiyankhulepo ndi amozi anjinga za moto takulandiranisa. Akuoneka kuti ali bize takulandiranisa. Nane ndi bize kayo. Okay, chabwino. Anjinga za moto akuoneka kuti ali bize fori akudikira kuti akathire mafuta awo chifukwa choti akuti ena abwera 6 o'clock pano komano zikuoneka kuti zavutika ndithu kuti iwo athire mafuta pano papa Katoto filling station yomwe imadziwika kwambiri kuti hale filling station mu mzinda omwe uno wa Mzuzu. Ndapezanso amozi taona makili m'manja mmayendesa galimoto yanji. Ine mayendesa njinga ya moto komano chodandaulitsa chafe chokuti pano pa hotelo kunde kuti tindi ana amene timasiya ku sukulu koma kusowa kwa mafuta apa zoti sitingatheke kuti ukatengaso ana ajomba ku sukulu chifukwa cha mafuta kusowa kwa mafuta. Sachiziwikire kuti apapa olo kukatenga sizingatheke. Ndithudi ndi mafuta kunoka mafuta mmene tabwerera mama opita kutoto kumatithera pa njira tili pa laini kuichoncho kuyenda ufika kupita ku petroda pezaso kuli laini kubwera kuno tili pafupi koma pesa ati asiya kuthira mafuta. Business yanu mwina yasokonekeraso mwina business yasokonekera kuti panopa china chichonse kunyumba chaima. Kuona ndi mwezi mmene kupita kumapeto ndalama inalizo kuti tinasunga pote zingatheke. Njinga timayendera za ntchito pomwepo bwana afuna ndalama ndeti sizingayende. Mwina mtenga wanu ngotani kwa dindo siyana-siyana mwina tikhati kucheza nanu mungochepesako volume pang'ono. Udindo wanu ndotani? Udindo maka kwa dindo ndotani? Utenga nganoona kuti atiganizire kuti mafuta okati sifa mafuta amathandizira zinthu zosiyana-siyana like kumatenda pano paambira ukakanika kupita muzipatala chifukwa cha matransport ndiye kusowa kwa mafuta kuzesa chisokonezo chambiri muziko mafuta ochulukirazi. Apa tilankhuleso ndena amodzi amene amafuna tiyankhwena tikuziweni. Ndine mafuta khonje. Chabwino. Makhala kuno ku Mzuzu. Mwina vuto la mafuta lakukuza. Ndikanizire mmene zilira paka yakweza koma bora asipezeka mafuta. Kapena mmachita business yanji? Mukuoneka kuti mukucheza atu pano? Apa tikucheza adi tikupakira koma tikucheza. Chifukwa cha kusowa kwa mafuta. Mwina tilankhulepo ndi akasitomala amodzi.
kubakira pakadali pano tinatetepo ndi akasitomala modzi timve kuti kodi kusowa kwa mafuta kwakhudza motani kutengera kuti magalimoto akungokhala ena sakupakira kutengera kuti akudikira kuti galimoto zosiyanasiyana kuti kodi kusowa kwa mafuta kwakhudza motani pa ulendo wawo tisanayankhule nawo tiyankhule ndi mwanyamula chigubu moti apa munangobwera uzasuzumira apapa akuti ndeyafika koma ndendafika apapa kuti ayi apapa nde ayimisa kayofuna abaye ka stock ka gamoto yanga ili kwa Ruinga apapa ndeyathera pamseo basi taxi driver tu apapa ndezani wawo apapa ndezani wawo kwambiri zandi wawo ndithu kwandendava kwa best oil afika mafuta kwa gotani yafika koma kulibe kose kose kulibe ine ndendafika chama past 5 ndafika mamawa ndithu mukuchita chigubu mwanyanya apa ndebasi nendebasi tauni ndebasi ndichokemo basi nendebasi tauni ndebasi ndichokemo musalire ndiliratu musalire amenewo ndithu kufotokozapo kuti ayenda mtunda wautali ayenda ma filling station osiyana-siyana mu mzinda wa Mzuzu koma palibe chenicheni chomwe chikuchitika tikusaka akasitomala amodzi kuti mwina tiyankhulane nawo zakusowa kwa mafuta mwina tingayankhule nanu kuti live pa TV mamibawa television ineyo zinanga ndine chimphamba mwangu kusowa kwa mafuta kwatikhudza kwambiri chifukwa chonena kuti mitengo imene ikuchachidwa panopo ndiyosiyana ndi imene timakwera nthawi zonse mmakwerera ndalama zingati fwa iyi ndilanke ya mzinda apapa tikupita ku Lilongwe komano timakwera 25,000 komano pano bakutuza 50,000 nde tachoka kumuzi komano tafika munomo ndalama tinakonzekera 25 komano kupezeka kuti akutuza 30 awonjezera ndi 5,000 ndezimene zakukhudzani bwanji ngati anthu okwera zatikhudza kwambiri chifukwa kuti ngati ili yoperewera tikhoza kubwerera komanso kamene tinaganiza kuti tikadyera kamene koko ndi kuti mwina tikhoza kuonjezera pa transport ena tikupita kuchipatala kamene tinakonzekera kuti tupita nako kuchipatalako ndiye kuti kamene kutiona so mabudget athu asintha chifukwa choti mafuta sakuona muli limodzi ndi madala tili limodzi ndi madala madala mmavomereza nawo mwina tidziwe dzina lanu ine ndine Jackson Mvula ndikuvomereza ati akunena zoona mukupita ku Lilongwe chabwino mwina zakukhudzani motani zosintha ma transport chifukwa chakusowa kwa mafuta zatikhudza ife malinga ulendo wathu ngoti ngofunikira kuti sitingakhale ndiye transport tayamba kuononga kupereka ku transport ojeni ndalama ya kuchipatala tayamba kuononga kupereka ku transport kuchipatala una mudola chani pepani ndakubwala mukaperekeza chabwino sizosakhala bwino tathokoza kwambiri apa tikupitirira kumva ndi anthu osiyana-siyana amenewo akuti akupita ku Lilongwe komano kusowa kwa mafuta ena ochita business akweza ndithu ndalama ndi 5,000 kwayamba makwerera 25 koma pano pakuti akukwerera ndi 30,000 yomwe sanakonzekere ndezasokoneza mabudget awo chifukwa akupita ulendo wautali kumeneko ku Lilongwe imene mukuoneramo apolisi nawo akupereka chitetezo malo ano kutengera kuti pali magalimoto ochuluka nde pena zimavuta kuti ena alowera kuti iwo akupereka chitetezo ndipo zonse zikuyenda bwino tupitirira pano pa Hale filling station pamene ena amadziwapo kuti pakatoto filling station pamene kusowa kwa mafuta kwapitirira apapa zikuonesa kuti magalimoto ochuluka adakabwerabe malo ano chifukwa amene mukuonera malaini ndi ambiri ena azungulira ndi filling station imeneyi ena ndi achatadusa mbuyomo komanso pali njinga za moto zambiri komanso mmene mukuonera chithunzimo uku ndi ku Shoprite Roundabout magalimoto ena ndi amenewa apangidwa paki musi mwansewu ndithu mwa filling station imeneyi tikhale tikupita pafupi ndi pump station kuti tione kuti kodi pamenepa
pali zotani. Ndi apa ndi nzanga Salome Chisi. Mwina situation wayiona bwanji Salome? Situation ndayiona tionge zinthu sizili bwino. Zikuoneka kuti taona ndithu kuti maminibasi, mataxi, anjenga za moto onse ali kudikira mafuta zomwe zikuonesa kuti ntchito zaima. Amene apanga mabizinesi akuoneka kuti zinthu zawo ndi kuti zaima. Ena akupita kuchipatala, ena akuthamangira malo ena ndi ena, komano zikuoneka kuti zonse zaima zomwe zili zosakhala bwino. Adandaula ndithu anthu kuti ayi zinthu zathu zaima, mabizinesi ayima. Mwina amene unaonera poyambirira naona ena atanyamula zigubu akuti akuchokera kwa Luinga. Mwina amene wa ena wakambako nawo amafotokoza zotani? Amafotokoza kuti iwowa akhala akuyenda akuyenda apite kwa Gotani ku filling station chakwa Gotani uko, apite pa Best Oil, apite chakwa Luinga uko, koseko kuli kusaka mafuta kuti mwina kapena mabizinesi angayende, komano akuoneka kuti koseko angobwerako nde kaya mwina amva kuti kunoko mwina mafuta afika mkani mwina ali pano kuti mwina nkupeza mafuta. Mtunda umene ndo autali bwanji utenga kuti iwe ndizika ya muno Mzuzu maziwa kuti kuluwinga ndi mtauni ndi mtunda utalikira ndi mtunda ndithu chifukwa yoti ngati akuyenda so ndi kuti mwina akugwisa ntchito ma transport lese munthu ali mwina ndi taxi akuwapita kaye kwa Luinga kuti mwina wamva kuti ukuku mwina aliko timafuta tomwe anasana nato ndi kuti achoke kunoko akafike kwa Luinga ndi kuti ndithu tatha pamene popo ndi kuti abwerereso amve kuti kwa hale ati aliko, amve kuti tipite uku ndi kuti uku tikamalowera ku Lusangazi kwa Gotani ndi kuti aliso ndi kuti sizi kukhala bwino. Komano umene akufotokozera ena akufuna kuti adindo alowererepo mwa mayang'anira za mafuta ifo yoti mabizinesi asokonekera. Mabizinesi asokonekera ndi mabizinesi akasokonekera zinthu zambiri zimakhala kuti zasokonekera. Chabwino Salome, tikhale tikuchezabe apa tikupita chaku pump station timveso kuchokera kwa anthu fati mamva poyamboti amathira, komano apa pasi tikuonapo wina aliyese wapa filling station nde tione tichezepo ndi anthu osiyana-siyana. Tithocheza nanu pa television? Tithocheza nanu pa television? Chabwino akuoneka kuti ali busy, ticheze ndi amene ali free. Amene ali free kuti tithakucheza nawo pa television. Muli free kuti tithocheza nanu pa television. Tikulandirani zina nda? Ndinaida ni mirazi ndimachowa kwendeni uko chauka loholo kumtunda uko. Ndakupezani pa pump station mwina mafuta alipo? Kalibe. Mwabwera nthawi zanji? Nabwera zulo mazulo. Moti mwagona pompano? Nde mwauzidwa kuti chani? Anatiuza kuti mafuta abwera matiramu pompano ndi awo teata. Inu mukuyendesa cha? Niyendesa njinga. Yomwe itagwirayi? Ayo ili apo. Chabwino, nde mwina kusowa kwa mafuta kukukhuza ni motani? Ine kwandikhuza nanga sinjinga ndi abwana ndiye mafuta asowa 2 days. Bwana ukamuziwisa zoti mafuta avuta asakumvesa. Mapeto ake awika akufuna ndalama yake yose 30,000. Mapeto ake akandilanda njinga chifukwa chosowa mafuta. Ndikhala pa olova ndiyamba kuba boma lindima. Mwate? Ndithu. Mwina mukuboma mungauze zotani adindo yang'anira za mafuta kuti vuto limene lichema. Ife tingapemphe kuti vuto la mafuta yakanayesesa njira indi kuti mafuta azipezeka kuti ife mwina magalino kuti ugwirati ziyendako bwino kuti mwina tisamaganize njira zina zokuba chanchani ndithu kamudzi wa Chinyamata. Eya ndithu tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Kufotokoza kumeneko kwa mudzi omwe tapeza pano pa pump station amayendesa njinga, koma njingayo si yawo ndi ya bwana awo akuti iwo wakhuzidwa kwambiri fo agona malo ano koma mafuta sanathire. Mwina apa tichezenso ndi ena amene atifotokozere mwaoneka okhumudwa akuoneka kuti iwo sosali lede. Tichezebe ndi anthu ena omwe ali pa malo ano tionepo mwina tilimve kuchokera kwa abambo. Muli bwanji? Tiziwe ni dzina? Sinanga ndipati kutayamu. Chabwino, mwina mukuoneka okhumudwa mukudikirira chani? Mwabwera nthawi zanji? Chakuma 8 o'clock. Nde mafuta munapeza?
tinawapeza ndi apa mangokhala chikuchitika ndiye akuti mafuta kwa mafuta kuonera kuti alibe utero bwanji kuchitisani nchani kuti munene chonde tikataona situation imene ilire ife tikubwera pano ati mafuta alibe koma tikukhala nthawi yochepa chabe ati mafuta koma sanapereke ofa kuti mafuta ati ndechikulimbitsani mtima ndi chani kuti ine mukhalebe pano ndikulimbikitsa kuti mafuta alibe nde mwina uthenga wanu kwa adindo osiyanasiyana ungakhale otani pankhaniza pankhani ya mafuta ngati foyendesa njinga za moto timapanga mabizinesi osiyanasiyana kunyamula odwala nde kutero kumene tili apapa ndeti zinthu zambiri stranded mafamili athu ali stranded koma tikamavota timavota kuti zinthu zambiri zipezeka kosasowaso chifukwa timene ali mafuta ndi zinthu zoti zikuyenera zipezeka nthawi ina iliyonse apa tikuona kuti anthu osiyanasiyana akupitirira ndithu kufotokozapo zakusowa kwa mafuta pamene tikuchoka pa pump station pa ena galimoto zawo zayamba kuchoka malo ano ayika ndithu mabali abwino kuti anthu asalowerere chisawa wakutengera kuti magalimoto ochuluka Mzuzu mene mukuonera mu njinga za moto magalimoto ang'ono akuluakulu kungokhala ndithu kudikirira mafuta tithalankhula nani pa TV akuoneka kuti ali busy amenewo kutengera kuti ena atopa magalimoto ena agona kutengera kuti akuti akwiya nazo ndi zomwe zikuchitika pano pa Hale filling station pamene mafuta asowa kwambiri muno mu mzinda wa Mzuzu. Mzinda wa Mzuzu mafuta asowa apapande kuti ndi kwa masiku atatu kutengera kuti lachisanu ndi pamene kumamveka mphekesera pa Saturday ndi Sunday anayamba kusowa lero lolemba asoweratu ma filling station ambiri kuyambira kwa Luwinga mkatikati mwa mzinda wa Mzuzu mafutawa sakupezeka nde apa pene tupitirira ndi programu yathu tingomaliza kucheza ndi anthu amodzi kenako tiseke tichokepo pamalo ano kutengera kuti zochita zambiri titholankhula nani pa TV Lenford Sichali apatakuona ni muli palaini mwina muli ndi chiyembekezo chothira mafuta pakadali pano pa chiyembekezo tataluza we have lost hope chifukwa choti taona kuti akuonesa kuti ayimika kuti mafuta atha wabwera nthawi yanji papa ndabwera pa kanthawi almost 12 ago ya imene ndabwerera akuonesa kuti amati koma pano mafuta ku kwatukuza kwambiri boyo kuti apapa bwezi tili kunsewu tikuthamanga koma tikupezeka tili pano ndikuti apapa zakuza mbali zonse even mabanja athu kunyumbako ndikuti sayenda bwino chifukwa choti apapa ayembekeza kuti munthu apita kuntchito pochoka kumene kwabwera ndi jumbo amene kuti mwene abwera ndi chakuzika kwambiri ndikuti siku limene tikuziwaso kuti afika liti kaya mazulo akani mawa fwa mpekesera palibe zoti chimve kuti mazulo aolo masana awabwera ndi apapa ndikuti ifeyo apapa ndelema even don't know what to do sizoti tipanga chani kuti tangoyima basi chimene chichitike chomwecho ngoza unena choncho ya zikomo kwambiri zikomo kufotokoza kwa amodzi oyendesa minibasi akuti hope yawo ili mafuta chifukwa iwo amakhala akudya chifukwa cha mafuta omwewa chilichonse amadikira mafuta omwewa ana pakhomo kuti akalandire kenakake chifukwa cha mafuta ifo akayenda pa nsewu ndoti apeza kenakake koma msiku la lero ali pano pa Hale filling station ma filling station kuyang'ana mafuta ndicho linga choti iwo apeze mafuta ndipo aende pa nsewu ndikupanga ndalama ndi mmene nafotokozera komanso mmene afotokozera anthu osiyanasiyana nkhani zokhuza mafuta
ndi mmene mukuonera chithunzimu malaini ndithu atali kusowa kwa mafuta kwakuzadi mzinda uno wa Mzuzu. Ndikuchokera kwa ine Tiwonge Nyirenda Chitambuli, ndithokoze anzanga omwe ndagwira nawo ntchito Kairo Phiri pa kamera komanso mkozi ameneyi ndi Salome Chisi, ndithokozeso Charles Chimosola amene anatiyendesa kuti tizafike malo amenewa. Tingoti baba. Kamba kazovuta zina tipepese kuti sitikwanitsa kupasirani pakadali pano mmene anzathu akuyendera mu mzinda wa Lilongwe. Koma zonse zikatheka tikhalanso tikubwera pano kuti tikuonetseni kungokupasani chithunzithunzi kuti kodi vuto la mafuta lakhuzanso bwanji anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe. Pakadali pano anzathunso ku Blantyre kuno nawonso akuyendayenda malo angapo omwetsera mafuta kuti nawonso atipereke chithunzithunzi kwa Malawi kuti kodi zonse zikuyenda motani. Ine dzina langa ndi Deborah Kulinji General, ndibweranso zonse zikatheka.